Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangagbigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apud nung agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isungarod nga imbagak asidingan ti dila na, tasumbrat ti kinatarabitab na. Umayan ni Auntie Tatang, nangagnan sama timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam, ay aggatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na ano? Ibagayo ang magkanyak. Jay man taraken kaw nga awanan bain. Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asa uno pusa. Agkakalong kanaw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kano tinangisit ti sungo na nga aso uno pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken niyo akas jay, Auntie? Ay, uwad. Jay may sa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ni J. Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen sir, mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko may baga? Barang makakita ag ijay iti mabaling nga agpaay ka serbidora. Adamat siguro sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na ka ni Cora. Ispold nga min di akora. Matungpal sir. Kat into nanayas ti amin ijay Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita ka dagiti kakadwa makro. Kaya tiyo sawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama-amor? Imbaga ni Papa madanda ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumaruno kan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, numalagip ko ti amin. Ket saan ko gayam nga asawa da itoy. Nalpasan ti kanlay sami. Mapan kamin ijay lugar ti asawak, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Sika ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan na nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung agpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasag mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabron. Ay, kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan at agos ni Greg. Ang mga noadamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apay nagbayagan di mo't la umawagan. Ada siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga babae mag. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo no anya talaga tinapasama. Adda manan dito Pilipinas. Adda kiti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no adda maalak nga agbalin a serbidora.
Obserbarak, ti alisto nga agunay. Adto iti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka din dito'y restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala, ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamaga ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, ti kaipatpatak na rapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir? Napintasan ti balay danansi. Impawitan da kadimot laangan, kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada, kabagis. Saan mo't akasta? Angam jak kaya ti agbalin aman nakibiyang, kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbeng abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to'y pagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga laan yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora, awisam, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimot ti sweldo da, kas kanya? Wen, basta dampadas na ka serbidora. May kayo ag-apply ijepan na ka-opisina ti pasdek. Imbag man ta nakaawid ka manen, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaaya ka restaurant, nanang. Apay dahi ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na ka no akas serbidora jakin kukwa. Nayunan na ka no ti sweldo, nang. Kasano anaam-amom dahi ta akin kukwa, ako nam. Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a serbidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladaduma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti panakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko. Tapno maamuan ti adu a tao ti panakailukat ti restaurant, sir. Anya dayta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan dayta radio station. Nalatak ka di dayta radio station. Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tama panak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunen a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat nga agpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir Dayta. No ado ataw ti makamo. Ado mo't ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay.
Sapay ko mata saan nga umanugot ni sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrabaho mo't gayam ni Nancy di syudad, bayaw. Dakas ka din agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, ngam ti manugtugaw dito away, wano agchismis ngagmalmalam. Ayawon mo't kit di Awan mauray a piso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta, para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag ta saan ngagmalmalam, amapan makimaritais. Ay na, baligi ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod kadagiti tattao. No nakamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga ron tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Aramidak tinamnamaag kapag sayaatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir. Kung amin. Adda pa'y negosyok iti sabali a pagilyan. Addan total kek nga umay dito'y amang kita kadagiti para luto dito'y. Kasta ka di, sir. Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kastamad jay umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away, basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan niyo iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako, no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho kasinsin mo mo't. Sanda pa'y mat nga agal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamutan ang adapadas na tapno alaon da. Nalakalaang mo ti agserbidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti agserbidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudon akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? One, sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado kung ado ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta sika ti makam mo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. One, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta lalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa dito'y, ta sikat ti sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsa ka nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko.
nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Jak amo ti isungbat ko iti saludsod mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnatad dagiti papeles mo, tamapan ka ni Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No si siyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa'y amo ti turturungak ijay, sir. Nalipatak kami nanday dyan naggapuak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit ama ipagnati papeles mo. Iti mabiit. Makitak matan tinaggapuak, sir. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang pauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti umuna pa sa ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tay titunggal maysa. No siyak, masiguradong anapudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakarak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing-karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagis. Naggapuam, takasla na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hauter aramidon da. Ha? Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ni rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kuman di ka anak ama, hindi nakita mida. Wen nga rod ah. Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsin-narak da iti igid ti karayan. May mayat to, no inakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasinsuan dito'y away a pagnanaidan tayo. Saan kan to nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Aginanos tapay lang tapno sumaya at timasakbayan tayo. Kanayon kan to nga rod nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga roden. Sa dino tinapnapanam, napan ka nagipagsuksuppok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok.
Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igit ti karayan. Nagalasakitan ti babae ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papaniti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay aralaki. Ta umulinan dito balay. Tano saan magarat ko titengad na. Kayat ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tano saan pagbabaw yan dati aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, taw may dadi ti balay akadwana na iti dadakal na. Tatang, Agunay ka na. No di mo kayat asikat ipagdasalan ti pungtot ka. Apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamot ti anak mo nga awan ti dakas nga naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamot. Kasanunod na nakakita kadakwaday tinapanda simsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kadipay. Kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Ad dala siguro nagsaritaan damot Saan ka man nakonsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysanan ida tapno aman rumswa sa uti tao. Lakay, para kanyak. Ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing, ta makisinsinarakan. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, mat? agpungpungtot ni tatang. Umay kayong kano umulin. Ah, apay. Anyat makagapo ang nagpungtat. Ada na kay danon ka ni tatang, anapan ta kano ija kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulag dan ti kalay sami, sis. Kalaysa ko na? Saan ka di nga imbagam idi ang mabayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang, anapan kami kano ija supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na agkalay sa kami kanot. Imbes nga awan pa'y plano yung agkalay sa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalay sa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo ka, di iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg? Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalay sada kat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalay sada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalay sada. Taday ta ti kayat ni tata ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa dananse. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda ang nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata nagdengegak mo. Sana bale. Tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mo nagkalay sa adan. Tapno di da katagsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan di taigid ti karayan. Taasidag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mo't kit di Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kay kayo, iti igid ti karayan.
Mabalin ka di, kabayatan ti panangandag iti tattao. Kat intaman ag picture ija igit ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wena, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Inta nga Roden, tapno makasubli ta adagos. Sinyasak ti may sa kadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Ala, magnaka nga Roden. Tay gamak ti gayadan ti gawon mo. Napanan nga tang dagiti nobyo ken nobya. Awan damot dan. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang ag picture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sapay nagado a tao dito eh. Pimanaw dakit din. Ag sublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka, ti panangayat da mapan iti igit ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ano? Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapan iti abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbyag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay. Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadag iti agbalintungan nakta. No day tati ko nam, agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, kaya iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yang pinalubosam ti asawam nga agabro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayem na nga imuna ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na iji syudad. Wen, ada ka no agur uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kasta, Di tay pailaan mo Saan nga mo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay. kat idaw dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay. Tumultulong ka no iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot as chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalag kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalag ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan. Saan ko atalkan? Jack sayangin day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalag ko ijay. Madlaw ko, kat kanayon mo nga asidgan ni Greg iti restaurant. Dakas ka di, papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, ang maidiligkan ka. Anya ko ma, papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madansamot asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray at da asawa na nga. Saan kumit at hagikwaan, papa? Kaya't mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan matan akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pakakumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumat la siguro. Umawag tumatla siguro.
Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sa bali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kaya ti asawan. Lipat mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng mo amidam tamangantan, Greg. Sige, ma'am. Umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daddo mga trabahador. Numakisango akin ka, ma'am. Apay ko maakababain. Kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan. Jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kayo kit din iti nagan nyo, imbis na ma'am. Uray inaunaak. Kasaan met amadlaw abakbak hetat. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasaya at amasakbayan ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy a negosyante tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya? Ibagadan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inaunaak. Tasaan met amadlaw abakbaketa. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Pangasiyo ko, mamam. Jaket nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang numangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag. Mabaling nga awagan nak iti mam. Ngam no duduan talaang. Awagan nak iti Cora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday ti kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbaga na. Sakbay aman manon nga umawag. Timatkit di imbaga na. Nangina ka no ti bayad no umawag. Kaya't na ka no ti agimpan. Oh, matlagayam. Awit nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduha-duha? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Adakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y kani Nancy. Kayat na nga isaganaan itinasaya at ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak.
kabagis. Imagano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasaya at amasakbayan ti pamilya na. Makita, no pumudno asumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot ang nakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno sa anti ibagbagam kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg anak kalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayong baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabrod. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid ka. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani ngay bagbagamay. Ulitet ngay bagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa di tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, Papa? Diyo ka di kayat nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. Musika ti adda asawa na. Kadagawon ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina ti load dito mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipawit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min no mabayag adi ka umawag. Mailiwag man. Angam aganos ta pa'y pasit. Isursuro nok ngamin ti may sa atal-tal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket shop kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidin mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagan? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak iti Pinas. Imbaga nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ta ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulang ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldo. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sika pa lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, Papa? Inakitaan ti maipatak der ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adda gusti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, Papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, Papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy?
Grum-grumwat kamay. Papanam, Inak irwar timpaw it ni Greg a kwarta, tatang. pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na, tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakal ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Tay sukat nga rod ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakitak mo tarim war ni Nancy. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danan si kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta iji ile. Saan ko nga amo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta. Umay kanto latta, kabagis. Kaduan nak man ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kadua. Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkat. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makakababain. Kitsyak mat abos ti mangibagbag ah. Ala, ingkakit di agpulisan, takaduan na ngagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan. Nag-shopping ka. Inka pa'y agpulis. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin na kastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpulis, taurayin ka. Nasayata dakan basang. Ada ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di ti kwartam. Ta pagpatarimaan ko iji kusina mi. Agtad-tad nga mi no agtudo. Kasano nga ipautang ko kan ka? Kat bilin ni Greg a gumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kuna. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no da mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpaw it ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong matimasabat ko, nana. Nakamisuot kayo mat. Napanak man di tabalay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngam saan mo't ngagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada ah. Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakdar iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo numayat da. No madida. Anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka mat gaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpaw it ni Greg. Umut-utang mat kan kanina na niya iti kwarta. Ada pangaramatak itimpaw it ni Greg. Saan anong bangay pautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am? Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Diyak pa napnapan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Iso nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am? Di nakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamad ijay restaurant.
Ang mga may galis ti dilak kat maawagan kayo tinagan nyo. No, adda tayo di restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kat dagitan ang marble adalan. Nagngangato nga akikid adalan. O agan nagkat, nagalis a talaga. Sa balimot nga mintikit kita Ang mga numatinag ka. Narwama ko ni di away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngam adayo tikit kita Ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya kat matinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti marble. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Apa yan? Kuti mo ti daga. Ay, sus. Aging ginadsamad. Ha? Umay ka dito, itakumpad ta iti kayo. May galisak! Ah! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas, ngam naibusan ti kwartak. Nanginamat gayam, ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materialis ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid, kan aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusak. Naibusan amin ngayon pawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag kanruat. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay kumata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marvel iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo ta alawas ang napauluhan. Napudno nga ayan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kadda ni Greg iti abroad. Agur-urnong iti kwarta, isu aman mano nga umawag kan ni Nancy. Kat idi nakaurnong, impaw itnak kan ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay. Ngam naibusan ti kwartang impaw it ni Greg. Iti sabali abangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasyar iti parke. Iti addada iti akikid adalan, iti tapaw dagiti rangkis a marbal. Nagginginad, kat natinag ni Greg iti deraas. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Napudno nga ayan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti daras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay kumata si Bibi Agpay. Sapay nagado a Marble iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taroko National Park, Papa. Natinag ni Greg iti deras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apayan napan kayo dita? Kad na nga to dagiti deraas dita. Kalata naging ginit itay, Papa. Naigalis ti saka nakit natinag. Anya? Kad in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biyag na? Sana mabalin, Papa. Ita lang nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh,
Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Iso siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpauit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Mano alawasan, ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, papa. Nagado sugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo ila makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan papa, na x-ray kan na ultrasound ti agduduma apaset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan ko maanatinag no saan anagkinkinid, papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan ko maanatinag? Uray nagginginad. Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa'y dito'y papag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawak. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito matla siguro Ay gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis nak ti gayam ko. Agkasapulan da ka no iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan ti gayam ko dito'y away. Pasari agawid akmat laeng, Sa anak mat nga agnaad ijay. Innaklag trabaho. Nabayag pasitan dito'y ICU ni Greg. Apay agimat lang makapuutan. Iha, kasano ti pasyente? Saan ka di pa'y nakapuot? Kagap-gap po ti doktor dito'y papa. Kunada ang makapuot tumot lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ha? Ma-amnesia ko na yo, papa. Samat kit di asigurado. Depende dahi ta inton makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, papa. Nakisaring taak. Akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daolo kadag iti trabahador, iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kasto'y butan tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang papa. No di pa'y lamaimbagan. Remedyo nga ipakamo kadag iti pamilya na jay Pilipinas. Pangasim, papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiima na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakat. Ming-ming-mingan nag. Pindotag ti basya. Tapno umay ti nurse.
Sino ka? Ayan ko. Agyawan, nagta nakapuot ka matlaangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngay narakop na ka. Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda anak nga dandang arakop kanya ka. Ngam, saan akas kan ka ti bagina? Di ka ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo. Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanya ka. Kasla ti dog tibok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, tawanan busbusak. Nang lipat anamin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awana. Di pa'y kadi mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga ron? Kayat ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso, tagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. O may kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnongak iti igatang ko iti semento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kanili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agserrek ka serbidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumot na dya Greg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas anapasamak kan kwa na. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan kwa na, di nakitam. Adayuda ngamin idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panan na, inkadamagan kan kwa na. Adayo nga rod idinakitak. Kasano ko maadamagak ngay? Damagamin ton sumangpad. Apay aya, asip-siputam ni Nancy. Dinamag ko laang mat. Saan ko mat asip-siputan, Bayaw? Panawan ka pa'y. Tanda importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no suruto nun ta inakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napananinansay. Saan mo nga ibagbagaan na pan nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan ano na panan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nancy, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandar matan ti kinachismusa na. Amagan na dasiding iti murdong ti dila na di akabagis mo. Na, anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun Romuar. Romwar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalabas mo. Inino to kanu nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akaduam. Nagpaarayat kadag iti masaknan.
inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayag akon ditoy. Wan. Naimbagan pa yan adagiti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka man. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Itala ang agragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti plano. Agawid kami ijay balay no pagawidan ng ti doktor, Papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y amapasamak day ta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa di no ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao. Awagak ti driver ta umay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy. Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Adda ijero ti driver amang sukon ka data. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Daytoy ti balayo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka di ti kadwata di ta abalay. Ni Papa, kandagiti katulong. Katulong. Ada katulong ditoy. Umunag takit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da kay ti kwarto. Amang ano, agsakit man ng ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka di ti bagpaga ng asawak. Iha, nangipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya tiyo ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtad iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dwa. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso anang ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayahan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamnesia ni Greg, kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ang makaurnong iti kwarta. Tapno mailagpas ti balayda, isu asimurot kanili sa ijay syudad, tapno manggad. Kabayatan na,
Nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama adda Leo ken Cora. Naduktalan na nga rod asaan apud no nga agasawa da ken ni Cora. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga Enrique tiri daw iti rimwar. Iso nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa da ita babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, dagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargareta. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tap mo ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi ti foundation ko. Tag make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka sumango kadakwada. Agbaliw ka di pa iti itsurak no ag foundation ha. Isumat lang. Napintas ka matkit di Kas kalabalasang, saan amadlaw nga adda asawam. Nasa unigren. Nga atidug ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idinto ta siyak. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Patidug ak ti buok ko. Tapno di na kunain asabali ak. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkalasarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka mangan. Kaslagilingan de tangiwat mo. Kanayon nga ngat-ngatingat. Apay, kalding nga ngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswan alukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi ak. Tapno saan amadismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli tilagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli tilaing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika titalka kay J. Pinas. Agyaman ak, sir. Parekot ko lang. Tapay ajak malagip tinapalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko J. Pinas. Ipatpatakdar ko na yo? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakdar yo. Ang saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kun ka restaurant ko J. Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinagapuha mapagilyan. Ija iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymaan dito yung restaurant. Wan, agtrab-trabaho dita asidag ti pasdak. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha na ka di tilaklako da? Wano, trabahador di tapasdak ako nam. Trabahador. Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wan nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakadi pa inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamot maornong mi sakbay nga agkalaysang kami.
Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung taglablaba dito'y karayan. Ayan na ka di. At dalain na si kaso na biit. Umay tumatlaang. Anya ngay dayta ina si kaso na. Kat pagbiyagan na mata. Narigat mat no agigan laang ije balayda. Ay, una, ang sa dino ngay dayta. Basta, isaganaan na mat ati masakbayan da. Tawan pa'y mat anak da. Nadamag ko mo't asaan ka nung awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamwam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonia. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan, tiyan da siding timurdong tidila na. Mas daawak nga rod imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak, oray saan na akaroba. Adayo mo ti balay na di ti balay. No kasanuan na amuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagaken ko na. Ay, alwadam ti agimbet iti sao, iti kasya klase ti tao, ha? Wen, lakay. Awan ti imbagbagaken ko na maipapan ka ni Nancy. Amkek ngamin nga iwaras nan tumanen. Ay, no kasta lang ti aramin mo, maarabis ko na tasungaw. Api ka di ngagpampanunot ka manan. Amangan no agsakit manan ti ulom. Ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan kendi no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damot madi napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti embassy No adada ako sa napasamak na. Wan matkit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay kamay sa alamisaan. Ta ijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ije Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga umanmugo? Matungpal, sir. Nasaya at sika tinutukak pa dito restaurant. Sika nga ti makita ka mapagtalkan. Jak dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iti Pilipinas. Malmalpas sa kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga ijay kanon ni Papan. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan, sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Opay nga ta, Jack, kaya't akadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritaan, ti kunkuna na nga agasawa kami ka, no? Ay na, imbagta na sabat kabayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasik naram ayan no adawon no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Ape asapulam? Imbagak ayamot nga iduldulin mo.
Apay nga raw na sa pulong kanyak. Nagiti anak mo ti into na ram. Saan kat ati anak kaw? Tangan. Timanaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga ron iti asawa. Suron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sakadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni Sir ti restaurant. Jack kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di asabali a waiter ti kakuyog ko, Greg. Ora asino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitan Ngam, numalpas ti kalay sa amin, saan akon ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay, tagisturak. Wow! Imbag man, tada pagpuunan yung agistor. Kat, mangrugi kami pailang iti basit nga istor, No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel, no ado ti aggatang, wano parokyano. Iso na laang ta ijay purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Saan na bali ta kanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu ijay Pinas? Kaya't kumatimapan ijay. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy, ti manihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy. Siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. At dahil patakder ko restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudno da iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to ti itad ko asweldo da. Ne, adan samot iti saag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita bareng adda pakairanudan. No, tsaka kamali. No, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jay makita ka nakatakter iti iti. Isulakit day tigin matang iti simento. Dahil pino andarap ti isarunoyo nga i-deliver. Baraw ka. Nay, adaman gaya man materialis yo Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, ante. Ay, umay kayo dito ay. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayaatan basang. Oray may sa ti kanakak, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yu apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay ti dadya sindingan ti dila na kain kagtrabaho, Asino asidingan ti dila na, tatang? Asino pa ingay? No sana ni Sonya at Tarabitab. Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no adadwa apud no. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Sobra ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangnagnan timbagayo.
anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Itamat laeng. Awagak tigayam ko ijay embassy. Tapno mapibit ang maipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Dalaka lang nga ipag na dagiti papeles mo. Tayo man ko kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Ita lang mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumatasaan mo asayangan ti panagtalag ko kan kaya restaurant. Apag trabaho kami di Pilipinas. Ada nasing patababay amang tulong kan kay Jai. Hello, Gayam. Imbag man ta nakaawag ka? Kayat ko nga'y padamag kan ka, asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Apay manaw ka iti sigod ang nagtrabahuan ta. Nangat nga to ngamin ti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta? No nang nagmutinay patalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala nasaya atay makar ka. Tako namot anangat nga to ti sweldom dita. Nadano nanti papanyo kini papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapana ko na ija Pinas. Maragsakan ka. Idin to tamalidayanak mat. Papay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ni papam. Ti kaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikawa kan aglidayak no awan ka dito. Kastala ti damo ha. Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaeng. Apay makalipat ako nan. Ah. Umayak tumat ijay. At datan dito'y Pilipinas. Aglugan ta pa iti pas. Sagbay ang makadanon ta iti syudad nga ayan ti restaurant. Kasla, naglugan ako ni tikas to eh. Ngem jak unay malagip. Talaga ang naglugan ka. Tasaan ka makadanon iti sa bali a pagilyan. No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep. Alaglagipet. No kaano kan kasano, sir. Ininot tong agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pula. Ni Greg ti kadwa ni Sir sumungad. Kitaag man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko di pimanawak dito. Greg. Isu ni Nancy. Isu ti kadwam intun mapanak mana di Taiwan. Maragsakan na ka makamamukan ka, Nancy. Ming anak. Nga kasla di nak amam mo. Anya da ito eh. Pudno nga ta di nak mabigbig. Oh, Nancy. Kapayati ka agtagari. Kasla nas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti amam mo. Sa bali mat gayam. Mala. Da kayo pa iti makamu dito.
Ta importante, ti inyawag da apapanag. Apay ang kasla din ang amo ni Greg. Mailiw ako na ikan ko na. Kaya't ko nga arakupan. Nga apay akas tuhi. Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit itirupak? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? Ada ka din, madiya na pasamakan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Isu dagita adda dito'y siya. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... anay ko. Anay. Apa yan, Sir Greg? Ay. Apa nga inaput mo ti ulom? Kasla dagalata nalagip kung may papan iti sabong. Ngamsan analawag iti panunot ko. Pangasim man. Ibagam kanyak no niya tinapasamakan ka itinapanam. Naksidente hak. Kat na-amnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y. Ada dito ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito yung restaurant. Ngam na kun mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't dayta adi na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiw ako na ikan kwa na. Ngam, urayag ang mabigbig na kumamahat. Ikwa, manggipakita ka kadagitin nakalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakitam amin ang nakalalagip ang napalabas yukan kwa na. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan abisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Ayabak, taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to inlutok. Anya dayta? Ramanam Um, Sultupam day tabi sukol. Naramanak daytoy na. Agam, jak malagip no sa dino. Kan kaano. Ituloy mo lang tati agsultup iti bisukol. Barang ada malagip mo. Ti sabong ngayong kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Daytoy manen bisukol. Kasla manen popular. Asino ka? Mabalin ka di ngay bagam no amunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawid to siguro Amumad nga impyarda ken kuha na ti restaurant na pagtrabahuan na. Kunana, nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mat no istrikto na ita akadwa na. Iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan a nakaawid.
Ay, maikawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Anya nga yun ang damot nga ron trabaho na. Pangasim. At dalaki di pa kayo naigamit ibiyag ko. Ada irwar ko. Kat mingmingam analaing. Sige. Irwar mo nun niya dayta. Mabit lang ha. Ada itibag ko. Atoy, kita alam, Sir Greg. Ladawan tinagkasar iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Kat sika da ito'y babae. Lagi pa ham, Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan, iti ayan ayat ta. Guri ka, ada malagip ko. Ti karayan. Juan, sika ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga'y mayak dito'y syudad. Tapno makaurnongak iti panglepas iti inrugik nga'y patakder ko abalay nga'y bagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag nga awan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawa ka. Dito'y kayumat pa ma. Mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amanga no di kanto agsubli ditoy na makapan kay J. Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat. Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo. Apay kumaasaan? Ay, am-am ka na, Cora. No anya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami mat kini Greg ijay Pinas. Ang masurutam ka di pa, itituturo nga mi J. Pilipinas. Ay napapa, nalakalaang amasurutan. Namin adu tayo mat anapan idi ubi nga. Ipadakal ko tila dawan. Kat ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga'y nikat day taladawan iti bag ko? Dita ti pangipapasak iti iliw ko. Nusum kan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Tayo ti kasya kaunday, adi ka inawagan, kat di ka simuko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnama ak iti karim idi, iti igid ti karayan. Napudno ak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan amanasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakam. Aglupyas tulata, nung umato ti danong na. Dayto yun ti restaurant nga impatakdar ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Ay, umunag. Kat sa pulak ni Greg dito unag. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunag aklatan. Saan mat anak katrang katiruangan? Ay, idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kaduha na a babae. Nagkalaysada ka ni. Saan ang mabalinda ito Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti pan naka-opisina ni Greg? Siyak ti asawa ni Greg, ijay Taiwan. Adamot ang trabaho ti anak ko iti syudad, kabagis. Nasaya at mat kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mat ti panagbaligi na iti biyag. Ay sapay ko ma.
Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayanda ako nam. Adda amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam, ta malas mo't gayam. Ay na, labdanak. Ta mga numaarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. No kasta, sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia. Nakaamam dita. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak dayta, kat nagkalay sa kami, sakbay pa ni Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo kini Greg. Api nga da ka dito opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak laang ditoy. Tada na kay baga nga da simrek ditoy. Sige, panawan ka pa. Diyay samat agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing ingas na tiladawan ngayong pakitam. Pinaypayso na ti simurot diti Pilipinas. Ang di kagdanag, tailaw-lawag ko kan kuana asikat ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirik na kan kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay a pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukun kuana dayta. Ang payaman. Intakit di. Agpakadatakan kuana. Tadamang bantay dito yung restaurant. Agawid ta pa iji away. Nasaya tay may ka. Tapno makapakada kami. In kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi kaninansi nga asawak. Pasensya kan. Adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sana kan aksidente. Nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ay ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingamin. Kamay kan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak itinapudno nga ayan. Ang subli aklangan ni Jay Taiwan. Bye-bye akid nga agasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Tinapalabas, nupay nadlaw da Rafael asan nga agsusurot ti imbagbaga ni Don Alfonso. Sana napukaw tinamnamada nga dan tumot lamay bagana may papan iti day di Don Esteban. Iti may sangal daw, napan ni Gringo iti rancho. Nas daw ni Luciano, gaputa saan na akadwa ni Rafael. Kenti panagintiris na iti naikalya agamang ti bagbagana. Pagamuan, dimtengmet ni Marisol iti rancho. Agat atap kini Gringo, isot gapuna sursurutin na daytoy, nang runa no iti rancho ti turungan na. Kinasaritan ni Marisol ni Luciano may papan iti gamang. Dakkel met ti panagintiris ni Marisol iti gamang. Itagagayam, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Luciano, pwede
Pudno, naadda na ikalinag kamang dito rancho. Saan ka din? Nay. Awan ti amok iti dayta, senyorita. Ke? Sayang gusing laeng daytay day. Ngam, jak masigurado no agpaisaw. Di tay ammo no pudno nga dagamang dito'y Rancho Gabriel, wenno awan. Saan nalilawan ni si Kanisyak, Luciano? No kinasarita ni Gringo ni Sika. Adda ka ni Sika daytan, Luciano. Ha! Nisyak ti amo ni Sika. Narumbeng laeng natong palan ni Sika. Saan kat na ni Gringo? Nanang, mapanak iji rancho. Anya ti aramidam ijay. Kasaritak ni Mang Luciano. Di mo dagasan ni Gringo? Saan nanang? Kaya't ko adwa kami lang kini Mang Luciano agsarita. Anya ti pagsaritaan niyo, anak ko. Mabalin, ama amuak. Ibagak to kada kayo, nanang. Alawan. Sige, mapan ka nga rudan, Rafael. Agandad ka. Nanang, dinak pa kadanagan. Agsisinuplat kayo na makisarsarita kanyak. May papaniti dayta kinabaknang. Anya? Kaya't mo asawan? Kinasarita da kamit da Gringo kan Marisol? Ibagakkan ka daytaw, Rafael. Taamok ang makapanunot kapaylaang itinasayaan. Anya dayta? Kaya't ni Gringo nga isulaang ti agtagikwa iti kinabaknang no bilang tamasarakan may. Anya? Saan na kan nga iramraman? Kasla namnamain na launa ya masarakan na. Baybayamon no kasta ti pamati na, Mang Luciano. Sana balin? Urek may sak. Sige, agpasarak iti rancho. Agananad ka, Rafael. Agyamanak. Matlaw ka. At damot kayat atagkuwatan ni Rafael dito rancho. Kat saan naglaki ding agbidaw. Awan sa balay, no saan at igamang. Hey. Rumiyat akabakiran to'y nakadanunak. Hey! Tumangantial daw, ngam kasla sumitmetan. Nagpuskul dagiti nagrurukbos akayo ditay. Hey! Maaliyawak. Apay nga ta? Jakmet nga rod mabalin apataren to'y kabalyok. Tanasamak tinasurot ko adesdes. Hi. Op. Ha. Apay nga agsarimadeng ti kabalyok. Hi. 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 Ne, apay nga ta? Ha. Adda gayang bakat ang nakatakder iti masangwanan. Kubo a bakat nga adda sa rukod na ti kumitkita dito eh. Apong bakit? Nagapon nyo? Kaslawan lang na. Dumsagak dito kabalyok. Oops. Ukudag latan to kabalyok iti asidag ko kankwana. Apong bakit? Nagapon nyo? Ijay adayo. Ha? Papanan nyo marod, apong? Saan ko amo? Kasano day ta, apong? Siguro
Dito, iti papanak. Anya? Wan, dito yan. Ay, yaman pa'y apo. Baka inanak matlangan. Apong. Intugaw na iti karuotan. Mabisinak. Ada balon mo, balong. Awan balon ko, Apong. Ay, mabisinak. Mawawak. Ada balon ko adanom, Apong. Atoy. Da kayon ti manginom dito'y balon ko adanom. Ay, agyaman ak balong. Simat da ito'y abakan. Labang aranak. Uray ibusin nyo daytan, Apong. Akpaiso. Di kanto agbabawi. Saan? Agsubliak matlang itinagapwag. Kasta aya. Sige. Ino ba kami na dito iwan? Talaga ang mauunay. Di na mo taninggan. Isubli kung to'y nagbalunam iti ganong balong. Karga am tumanen, wan. Wana? Kat, ala. Tangay inikan na kiti ininom ko adanom. Ibagak ti pagsayaatam. Adda ka di pagsayaatan ti kaaddak ita dito'y, Apong? Awan. No, saan ka nagpaspasyar? Aging ga dito'y. Di na kumamot nakita. Wana, Apong. Ay. Apong. Anya ka di timbagamit ay pagsayatak. Saan mo apatuloyan ti planom, balong? Anya planok, ina? Agawid kan, ijay nagkapwam. Kati buntun gandatan asapulan, ti sapsapulam. Anya? Amuna ti gapuna. No apay nakagtengak dito'y. Ibagakan ka, balong. Taka isagmakam to. Adun tinda isagmak ijay. Adudan. Saan ka maawatan, Apong? Kapo tadi mo maawatan. Ikan ka iti kundaway ang mga miris. Kadagiti amin nga imbagak. Panunutem ana imbag itan. Maudi na gundaway daytoy para ken ka. Anya? Ala. Panawan kan dito'y balong. Sapay kumata di kanton umay dito'y. Ay, apo ti sikat ko. Ay, nagkrigatan na yan. Hala, balong. Panawan ka. Napanan. Agawid akmatan. Talaga abasitan ti baka dito'y rantyaw. Sayang ti rantyaw ang naglawa. Taman manomot ng tinakapupok a baka.
Ni Rafael day ta nagpardas ti panagpaparay na iti kabalyo na. Awan man lat panangyali kakanan iti kabalyo na. Idinto ta saan may akalsada ti pagtartarayan ti kabalyo. Rafael! Rafael! Apa yan? Kasla di nakita ken nangag. Inlaylayon nan. Apa yan? Anya nga ta tinapasamak ti ni Rafael. Ta nagtuleng samot tayo. Nakitak ni Rafael iti ranchaw. Kasla di nakita iti limabas iti pagasinan dagiti baka. Anya? Imayak adagos diti Villa, takunak no addad ditaw. Saan magmay dito eh? Sige. Saan ako niyagbayag? Uray kat nalpas kumot amin na pinaramid ni Senyorita Marisol. Sige. Hindi pumalos siya nung tiyaya baka kadwak. Sanan. Amo ka ni Marisol tiyad at dapat yun na. Iso abay-bay ako. Rafael, nakaidasara kon. Umaykan tamang rabiitan. Rafael. Rafael. Anyat mapaspasamak kan. Anya ti kinunam, nana? Di mo nanggag dagiti imbagbagaak. Dispensaran dak, nanang. Pampanunutak pa lang amin, naging gaita. Diyan nakitak abakat iji rancho. Bakat? Wen, nanang. Adda nakitak abakat iji adda ako ni ti kabakiran. Anya gamin ti imbaga jay bakat. Anyat nagan na. Jak ngarod na damag tinagan na. Anya gamin ti imbaga na aya. Takas kamutla na inkanton. Adda imbaga na, nanang. Jak kanun ituloy ti planok. Anya a planom. Jak ngarod mo. Agpay sa amin nga imbaga na may papankanyak. Idinto ta idilaan nakitak day jabakat. Saan akadwa dagiti mandalon? Saan, nanang? Bakit launa yan? Iso anas dawak. Bakaten? Ngam nakaranting. Nagpardas pa'y lamag na. Anak. Apa kita anak itikas tananang? Amangan no saan mo't agag-angay abaket tinakitam. Gagaangay mo't abaket. Impainom ko pa yun tay balon ko adanon. Tamawaw ka no launay. Nagsasarita kami. Pagamuan, nagpakadan. Kat nagdara sa magna. Uray agkubkubon. Amangan mo't no saan agag-angay abaket jay nakitam. No saan nagagangay abaket? Anya nga rod, nanang? Kunada, nga adda kano dagiti agnanaed anakaskas daaw kadagiti kabakiran. Anya? Ti lapat-patsan nyo mo't, nanang. Amangan no agpay sumet. Sana ka mamati ti dayta. Amangan no agpay so anak ko. Anya nga minayati imbagbagana. Jak mawatan dagiti imbagbagana. Malagip ko di kao dyan nga imbagana. Anya? Nabatad anang ngagkut imbagana. Asaan ako nga agsubli ijay. Kasta ti imbagana? Wananang. Anya nga iti kaya't asawan dagi dyan nga imbagana. At ni Rafael, kung
Kunaklano nagkuyog da kan gringo. Dumanon ka, Rafael. Ops. Kunaklano nagkuyog kayo kan gringo. Jakmat nakita ni Gringo, Nana Edita. Nagdiritso nga ta ije rancho. Sayang. Iso ti gagarak. Kasta. Anya ti gagara na iti papanay di rancho. Inaldaw mo at amapan ijay. Kasta? Rafael. Kaano ti ipapantayo manen ije ayan ni Don Alfonso? Kaslawan mo't maala tayo nga impormasyon kan kuana. Ha? Da kayo man kit di, Nana Edita. Ado lakit diti amoyo, tanagpaay kayo kanumat amot tsatsa dito Villa. Ha? Sana na masapol amapan kami pa'y lagdamag kini Don Alfonso. Sigalangan. Ha? Amok nga do ti amom. No nagbalin ka babaonen idi dito Villa. Masigurado nga ado mo tinapaliw mo iti day di papa. Ken day di mama. Juan, pudno ang napaliiw ko day di mamayo. Nasingpat kan mapagtalkan nga asawa. Iso ajak pa dyan asabali ti amayo. Awan nga min nakitak akinasiningad na amabalin anang intadan na iti amin na. Awanan sabali alalaki iti biyag day di mamayo. No dilaeng day di papayo. Porke? Day tamanen ti ibagani sika? Saan ako na interesado? No di na kami maklo nakabsat. At dalakan ka daytan. Talaga na saan na maako ni Siak? Nakabsat ni Siak ni da kayo iti ama. Naka mo daytan. Jak ipili ti bagig. Ngam aklo nam kumaakabsat na kami iti ina. Si, takasta ti bagbaga ni Isoda. Kasta pa'y ti ibagam. Awan ka di Apolos mat ti patagday di mamakan ka? Saan nagsao ni sika iti kasta, Rafael? Saan naammo ni sika dagiti napaspasamak? Agpada talang adi makaamo iti pudno an napasamak idi. Iso addi ka kumamot unay naturay. Amangan no agbabawi kanto. Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem. Di yuliway na denggen tituloy tinubela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! Kastala ti biyan! Ket ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Saan nga agbaligi ti tao anapili. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyan! Linda! Linda! Oh, nalpas ka na nangan? Agilad ka manan? Kunam nga agpilyak iti kusina. Awam mo't pagpilyak kasi daan. Kagudwala ato yaw, tinakaluban ni Jelamisaan. Ti kayat ko asawan, agpili ka, numangan ka, wenno saan. Dinakman ang awon iti kasta taamom ang mabisbisinak, nay. Na! Sikapay ti makaungat. Imbag kumaan, no adda trabahom. Agsawo ka man ako nakaon. Di, agmalmalum ka man nga rudan anak kaida. Linda! Ni Manong mo. Ay, adak dito, Manong. Mabitlaang. Ay, apay ka di, Manong. Mapanak ag trabahon. Di magasakbit dito'y balayaw, ta umay ko ibaga nga kasapulan kami ti kanayunan na trabahador. Ay, nilakay ko man. Isunti ayabam, Manong. Iso nga ron ti umay ko ibaga. No interesado Umay tulat tayo di opisina. Takasarita di boss mi. Ay, sige, Manong. Taibagakkan kwa na. Lakay! Ayan mo aya! Lakay! Nakapanimid gamot di talamisaan. Makapawan ganas. Ay, Lakay,
Adan trabaho. Ay na, makasida tayo iti naimas. Nagkunakan ka? Dayta nga ruti may imbaga ni Manong. Agkasapulan da kano iti trabahador. Iso nga itamot laeng, mapan ka iti opisina da. Anya klase at trabaho day ta? Ay kat syempre, construction Agaramid kayo iti kalsada, rangtay, kasjay. Basit ti sweldo dita. Urayin bimayag to pa ijay ni Manong ko. Anusan tayon basta tinapatag, adda ko matrabahom. Nagpudot mo construction. Nagadukat a reklamo mun Nagsakit pa iti bukot ngagbagkat. Nakapilpili ka talaga. Anya nga rod ti kayat mo? Manager? Ay, di mun tupay amo nga isurat ti kumpleto anagan mo. Ni, ako ka. Ninsamot ipag ko alinda dayjay Linda! Ni, kaslasan na ka nangag Asid gakman. Linda! Ay, manang, si kamo gayam. Apay, di naknadlaw agumatgatang itilitso naman Ay, saan, manang? Ay, agap apuraak ngamin. Anya nga dita pinalingkim? Dahito lang, manang. Asin, kan mantika, kan kagudo a kilot asukar. Ada ijeje kargak. Jak maawit. Isu nga urayek ni manong mo. Ay, kasta ka di, manang. Makilugan kan akada kami. Kwa. Idagas da kan ije balayo. Tapno saan kan nga agpasahe. Kat nagina ti plate ti tricycle. Linda, saan ba't nga imay nilakay mo iti opisina? Sapay imbagak iti busmi nga isarak ko ni bayaw. Di namat kaya ti construction, manong. Anya? Di na kaya? Kat iso matikadwa na trabaho ita. Ay nalakay, saan mo nga ipilit no saan na akayat. Narigat mat ngamin ti construction. Kita man, nakangisngisit kan Kauray Kita anak, nakagatang iti second hat alugang ko. Uray nang isitak, tinapatag at napanggidak. Ay, dayta nga rin ti pagapapaan mi. Tanakapili mo iti trabaho. Ala, no di na kayat, di mon pilitan. Ay. Kaya't kulaan ko mati makatulong. Kitaan nyo man ti kabibiyag yo, marmar banje balayo. Nagkukutong pa'y dagiti anak yo. Wen nga rin, manong. Permin, ti panagrigrigat mi. Imbag kumamad, no saan anapili iti sidaan nila kay ko. Nagbaran ti panawin. Lukatam nagitatawa tapno sumrek ti angin. Anya iti serbino dita electric pan. Nusan nga usaron. Di mo kutkutyan day ta electric fan. Naa. Apay pang display. Basta, bye-bye am laang dita. Jak maanusan ti pudot. Katagpaypay ka iti karton. Na. Ay, di mo isaksak day ta electric pan ko na. Malapdan na kaya. Ay, padasam nga isaksak ta pang uran kan. Apay, ayaan na kaungungot ka. Apay, adda kwartam apagbayad iti kuryente? Apay, gaputawang kwartak, jak mabalin nga electric pan. Saan mabalin nga agusar iti di kuryente agamit no awan trabaho? Oh, trabaho man ti bagbagamon, makauma kami. No? Ay, sa dino ti papanam? Awang bibiyang mo. Jak tupay agaw awid. Ingkakidag birok iti trabaho, tapno sumaya at ti panagbiag tayo. Jak kayat. Na? Ay, na yun. Ay, na. Atang. Nay, si kamat gayam Pedraw. Ado ti manok yo Ay, siyempre nagagat kami nga agtarakan kaninanang mo. Jay manok nga intad mingay. Napaadom ka din. Jay upakan kawitan. Katundwa pares na Jay. Ay, tapno paduan yaw. Adda pangalaan iti sadaan yaw. Awanan. Pinarti ka unta narigat ti agsakuraw. Ay, naikamatan Pedraw. Amin langan, pagsadutam. Awan tumula ipakan.
Ay, nagadaw numapang kaagtudtod iti irek nga ipakan mo. Nagado apamuspusan. Ay, anyat si Danyaw. Makipangana man. Nagparti kami kaninanang mo iti manok. Ado tinabate. Ingkamangan. Adda ni nanang mo di taunay. Unay mo't day tapanangan mo si Kapedraw. Kas kala na bisbisinan unay ang... Talaga ang mabisinak. Na, sabay nakangato day tasakam amang mangan. Saan ka di atila madmadlaw? Apay, awan ka di pa'y trabahaw. Bebendak man amangan nanang. Ay, saan man atila damdamagan nyo? No awan pa'y trabaho, maikot kaasimot ati pamilyam. Na. Isumalagayam akanayon anak kami suot ni Linda. Taging ga ita, istambay ka pa'y laang. Nalpas ka din anangan ni Pedro. Itay pa'y analpas Anya ngay ti aramiden na di taunag. Kano mamaturaw? Ay, unay daytan. Siyak alaklakayan. At daak dito ing agmulmula itinatag. Awan pa'y matgayam trabaho na. Ay, kababain paikit din kanilinda manugang ta. Iso nga road nga ipatalon talatan kan kwa na day tatalon. Tapno adamot pagbirukan na kaasimag. Kaya't nalakit day. Tanay, lakayak matain. Jakon kabailan ti agtalon. Anyat mamerienda, tatang. Merienda. Kaririing mo, agbiro ka dagos iti merienda. Kano pa nagmimeriendan? Ay, ang ilingling ta ni nanang mo iti kamote. Anya mo day ta merienda. Saan ka kadian napili, Barok? Jakat nga merienda at ilining ta kamutay. Nakapilpili ka mat. Katawan mat nga rod trabaho. Ay na, isungarod api manawak ijay balay may takasta ka na yung ti ibagbaga ni bagat kaw. Ore dito, kasta mo ti ibagayaw. Nakapagdesisyon kami kaninanang mau. Sikan timang talon day tataltalonan tayaw. Napaya siya ngay? Ay, katnula kaya kaon. Ipasublat ko na kan ka. Anya ka ni tatang. Apay no kayat ko ti agtalon, di pa'y kumasinublat kaw. Di kayat mo asawan. Ay, di kayat ti agtalon, tatang. Mabiitak alumakay. Nagkarigat ti agtalon. Lugi ka. Manulang mat nga ti paggatang da iti irik itapanoy. Talaga asadot day tanga anak mo. Ay, huwan nga road bakit. Iso akanayon da nga agapa nga agasawa. Tadi na kayat tagrigat. Ay, kasanulangan nga iti panagbiag da. Ay, nilinda at timang ipampamuspusan. Ay, sayang day tadaga. Nuawan timang talon bakit. Kasano? Sadot mo't day ta anak mo. Anya ngay nga raw, ipatalon tan iti sa balay. Lakay, or-urayan na ka ni ading mo di tasalas. Ada ka no kasapulan na. Amuklatan no anya ti kasapulan na. Umutang manen. No apay tumot ngamin asaan akayat ni Lakay na ti agtrabaho. Napili nga rod. Gapo iti kinapili na. O, kita ang manday ta pamilya na. Masyanak nga rod kiniading ko alinda. Perminti bimakatan na. Kat no nakapimpintas edi. Ay, mas daawak man. Taday jacket di ngamin asadot tinapili na anak ya asawaan. Ikanak man kit di iti kwarta. Taitad ko kenkwana. So katak into nagsuldo ang. Kaasimahit, nagplete nga imay dito'y balay. Awan bagas me. Awan allowance dagiti ubeng. Naputdan kami pa iti kuryente. Manong. Kanayon matakas ta. Mabaina kun kan ka. Si kamot latan ti pagtartarayak no awanan kami apulos. No talaga asa na kahit nila kayo mo ti agtrabaho. Hindi sikan ti agtrabaho. Kasta talaga ti planok, Manong. Kahit, anya nga ro dading ko. Kasta la ti biyag Win nga rod Nagsadot mo't ngamin nila kay ko.
Ibagam kinilakay mo, asan nga agbaligi ti tao anapili. Nay, Pedro, apay, saan ka pa ilang agaway? Nagmalmalam kan anak kailad dito'y balay. Ay na, umaya lang na ginana dito, itila madmadlaw yung may. Kahit kastalata na kanayawn, apay, awan pamilyam. Nakangiwat nga rod ni bakit ka. Aga pa kami, no, da di balay. Kasano, nakasadsadot ka mga main. Di mo kayat ti mabanaw, ti kayat mula ang kat agil ilad. Anya ka, ninanangan aya. Baybay, anda man nga ginana. Ay bumangong ka kidain. Agawid kan, takasapulan da ka ti pamilyam. Saan ka nga agistambay dito'y balay? Ay, anya nga dati masida, linuto ni bakit. Ay, napo. Nay, apay na gito'y karton dito eh. Ada pa nakasupot abad ba daw? Ay, Linda! Apay na gito'y karton? Nay, simangpot ka gaya man. Apay na gito'y? Badbado mi kadagiti ubing dagita. Anya, apay? Pumanaw kamen. Anya, pumanaw asasawan? Jack maanusanan ti makidan na itikas kan ka. Ay, hindi nakman nangawan iti kasta, Linda. Inton madamdama, umayon ti jeep a pangiluganan mi kadagita gamit mi. Agyan kami ijay balay dagiti naganak ko. Ay, saan ka man nakasta? Simple lang matikid-kidawan mi kan kakat. Agtrabaho ka tapno adda pagbiag tayo. Ngamyalang-alang mo mat dagit ibagbagakan ka. Ay, kwa, Linda, didak mo panawan Nakapagdesisyon akon. Pumanaw kami dito tasyak ti agtrabaho. Siya kon ti makaamo ka dagiti anak ta. Anya ka matay. Agtrabaho akon. Anya ti kayat mo, construction, janitor, agtalunak pa ano kaya mo. Aramidak amin. Basta di nakpampanawan, bakit? Oh, bayaw, nabanog kan sa amin tayo. Ay, saan bayaw? Nalaing ka mat gayam nga agmason. Un bayaw, nalakalaang mat. Kabalam ka diti ag electrician. Ay, wala, day talaga yam. Adu mat gayam ti kabalam nga ramidan. Kitno kada Sabado kan Domingo, agtalo na pa ya. No kasta, pudno jays istoryaan ni Linda kanyak. Ado ka no ti source of income mo. Mayat day tabayaw. Ituloy mo lang day tangraramidam. Tamakitam, agprogreso kanto adi mo mapupuutan. Itan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan nga agbaligi ti tao anapili? Tampok dito'y programa tayo. Kasta Tibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Kasta Tibiyag agyaman kami itin kay Panang Tarabay.